tauvin, chibai kahin bol uvin. Ahung kikhom mipite ho jouse jong chibai kahin bol uve. Eiho hin Pathen dinga hi hoilai mun chu ipeh diu hitam? Pathen in hoilai mun hi lhunna dinga hol ham ti hi athah a hi kahet sasa tin gel pou katin. Tuchung hin athah in gel momo le han dei um kasa in. Gel chil beh kiti ho hi katha nom kei. Gel het phil phul tabanga, okay, ti ho khu kia hilou e. Akit, akenga gel hiu doh hei sela, aban le thulhuhna sem ho khu kei hin dan ahi. Hitia chu, Pathen hin na atoh nom a le, ama lhunna ding, akiphonna ding hi hoilai ham? Pathen in hoilai mun hi achuna hi banga hi Pakai Jesu hin athisan kisan, ahin lonsah, ahinna kisan achan ham ti hi athah a Pakai Jesu mina igel diu dei um kasa in. Evangelist, tua pastor ahitan, lhagao va muchi eina tudohpi kapa, kangailut tah kapa Hesei, Pastor Hesei, ECA a. Ama hin hitin ana sei khat kasumil thei pon. Houbung, kho khat ahin houbung sumching khat in. Houbung sumching khat hin, houbung sum a chun loichal bimkai thei khat achon. Gam a natohna ananei in, kum lhun konin, kum lhun in, houbung sum audit bol phat na hitah khun, ahung boi tan ahi, aboina chu ipi ham tia le. Aloi choh chu nacham khat atoh a, aloi man le dina houbung sum a nungkoi man nailou ahi a angka chu kati. Loi, houbung sum a chu loi kachoh a, na katoh a, kasum lodoh chu houbung sum chu kanungkoi kit le, loi la kaneidoh, houbung sum la ngai ngai um ding, ti hi chu. Hichu abol a le hin aloi hi mi gucha hon agu mang kha chu. Ahia chu kum lhun audit a hi, sum atiu le, um talou. Tu le tun khut a um thei nahi, ti le boi ta chu. Khut a um lou le hoilai um ham ti tau chu. Houbung assembly a kena tau. Ahi chu phat a chu, lunghang uva amapa chu nosuh a koidoh ta chu. Ahile chu phat a chu, in a hi um a, lungkham den chun ahin khoman. Hiche laitah hi, ipi ti tam tile. Houbung upa pun jong kavil khalou, pastor koima jong vil khalou, evangelist koima jong vil khalou. Akhou a Pathen thusei chi jongle hiche pa chu kachun, insung maicham chun lele jong le ama in chu kachun khalou, mi chonse a koi u chu. Igel toh chan a le mi phalou chu, Judas Iscariot tabang chu sum ngailuna. Angka ja chu. Ahivanga chu hiche pa chu nosuh a um ding dol um ta jongle. Phatecha a gasulungdam ding le, gasemtoh kit ding chu houbung lamkai ho mopohna mama chu. Hia chu, alhasetna chu aman akibol doh ahi, ahivanga alhasetna sudam dinga lom hon asudam kit lou jong chu, Pathen na chauh a themmo khat ahi kati nom chu kei vang. Hitabang chun kei jong hi kipalna nei kahi. Hiche sunga hi tuni chan gei pastor khatcha, ka pastor chan khompi, ka evangelist chan khompi, Pathen thusei a kakilhon khompi, pi, kakitoh khompi, katoh khompi lou hile. Kakihetpi nidang a kana kingailutpi mama, kachena, kasuhna, katouna, chibai eina bol a, eina lim liu lou tamtah khatcha in a hi, khatvei cha hung vil kha lou ahi. Hiche hou natong ho demna kasei pon, hou natong ho, athah a ikigel na diu challenge joh a kasei ahi. Hichea, houbung sum jang a loi chu pa tabang chu kahi chu. Mi chonse kahi chu. Ahivang kachonsena kamna, Pathen hin koima pai ding anei lou. Pathen hin mi jouse huhhing teitei ding ati jing lai a. Houbung, Christa houbung a hi dan tamtah ikisem uva. Eihon inop nop ipeh mang tho, inop nop ijep mang tho, inop nop isot lha tho uva. Inop nop idop sang uva, idop sang lou sung hi Pathen dop sang lou khat um lou chu. Pathen akipapi lou tamtah houbung a idop sang um chu pe tua jong. Tua jong tekah kana, es, khumun num. Hilai ham khat in chiang lun kating. Kum lhun Christmas a ding sil khat tung kating. Houin sana dinga crore 1 tabang tu lang treasure kakai lou ta la ti ve tang. Hitabang lungthim ho hi Pathen in adei lou ahi. Pathen right pa hi houbung lamkai hin, acha kit a chu lha pi uva, Pakai Jesu khut a kona, Pakai nei pe ti ati a la doh, amahon aman ta, tenggol aman chau ta so. Mi jouse kati poi, hitabang thim hin i um thim tauve. Guitar thah le, hoi a, hoi. Fender original hihen lang. A guitar chu lakh 10 man hihen lang. Ahivang agui jong a thah ding an jong kitoh hen lang. Agui chu hetoh louvin, hiche chun la sao kitan mi khat a kipe ta le. Apeh la khui kicho gin bang hen lang. Aki kitoh lou chu. Hiche sanga chu lai a bit bit thinglhang a vang thing kisui khat. Aki kihetoh chet, ajang jong lui bit bit, ahivang aki kihetoh chet. Hiche joh chu kala, hiche joh chu kaman di chu. Amen. Houbung thupi tah tah isah uva, infrastructure itiu tulai ka sappao ngan ngan iman u ta chu. Sappao themkhat beh, ajao lou a le min u chu sei le kit talou chu kati. Hia chu thupi tah tah a, materialistic, materialism na. Hiti ho hi Pathen jong Pakai Jesu jong thanom chom ding dan a, gelna lungthim khat nei um ta chu. Taokhom ding kiti jong le mi chu 5000, 6000, 10000 lang kisuhtoh phat le chu Pathen jong thanom le kilom a gel tau chu. Hon lhomcha Jeremiah themgao koma, hon lhomcha kikhop nang keima ka um in, hon tamtah kikhop nang keima ka um in ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hia chu tamtah kihon lulul na Pakai thanom chom a gelna lungthim khat. Mi lhomcha khat, lekha them jong um behseh lou, mi haosa um behseh lou, avai chang an chang. Akisuh behseh lou. Jan hi la kakoma, an chang thuma hung jong chu java ti ho tak mo. Hichu le kisuhkhomna chu Pathen jong umlou ding tabang a igel pau dihlou chu. Isei le. Chai nang nagel khat chu ina te kiti mai thei chu hijongle. Kin nang, nangin nagel lou a la, agel lou nu, agel lou pa dia kasei poi. Lhangpi jalhang hinkho hi. Igel toh chan a le. Pakai a dinga hi hoilai mun mong mong hi ipi kigot ham kati chu. Hia chu, Pathen in mun ahol chu hoilai ham tile nang le kei lungsung ahi. Amen. Nang le kei lungsung ahi. Chuti ahi a chu gel mong mong tang u tu chunga hi. Pathen hi akiphonna dinga hi mun hi ngaito tiu hoilai mun ham. KBC ho vin khat a kiphong ta le. KBC ho a dan a gel kit ding chu. Tu hin vang bol le vang chun nal ve ta. Aji ji khat um na ve ta. Adjustment um na ve ta. Hiche thilsoh masang peh chun KBC ho vin khat a tong thilsoh le. Denomination dang jousen KBC ho a ti di chu. ECI soh le ECI ho a ti di. UPC soh le UPC ho chu ahin nge nge kalou thei lou chu, chi pian nge thei ati kit di chu. CRC ho le ka sei kit diu. A denomination politics khat hung lut kit di chu. Henge ahile, hijong chu Pathen ahet phat a chu denomination ho lah a jong soh tapoi tiu te. Ahile prayer mount, taona mol a Pathen kiphong ding in gel kit tau te. Molvaiphei langa hung kiphong ta le, ipi gel kit u. Hmar ho ai, Hmar ho Pathen a koi kit u. Galmol a kiphong kit ta le, Sala hon unau Thadou te Pathen a koi kit u. Jacob prayer mount a kiphong ta le, KBC ho, ahilou le Thadou ho a kiphong kit u. Hitia hi nangho kihou tang, sa lang lhang lang, Lighthouse gamgi bol dan. Jachat um dan tua ihet tau hila. Sa lang lhang lang kigop khom bang uva ilal kei tau hila. Hiche jouse Pathen ahet jeh a chu, ahin vet tu chan a, kin Pathen pa jong hin vantil ho toh tou khom in tin, planning and strategy phatechan sem masa uvin te kati chu. Hiche a chu thulhuhna sem tu chan a in bol lou lai chu ahi. Camp bol a in che le evangelist crusader hon akisei chu phan tia le. Israel ten Pakai Jesu chu Messiah chu thupi tah a hung pang hung le, Rome mite sorkar noi a khut a, midang chidang namdang khut a kona ahuhdoh ding, amite chadap sa ni ta, kinep nau tabang hilou a, bongpu sunga hung pen phat a, apang thei lou tabang khat ahi. Ama Pakai a dinga hi kiphonna ding mun hi um thei mong mong lou ta chu um chan u hi. Divided hi chai kei, atal tal a lum lum a lum lum a um chai a, ama hin hen ding mun anei lou phat a. Bongpu tabang a imu nau mun a hung kiphong chu. Bongpu kati chu, onipi lou chu pun nom mo sa hi in tin, lungset te, na Pakai min a ikhet te me. Ipi ham tile tahsan min a gel ding a chu, amaho mi pengthah nganei ta jeh uva, Pathen loupina ding seina. Hiche hi sopi ho, khumu lou loi, lamjot thei lou loi, hiche ho loi kikol khom a, hiche ho loi bu nehna mun, hiche ho jun tha e thana mun chu, tahsa lungthim, tahsa kampau tulai seina chu bongpu tabang chu la. Pathen in avet tuh chan a, kiphonna thei amu jou lou phat a, hilai kiphong e ti bei ta dam ka ti a. Hiche tuni hin Pakai Jesu min a kasei nom chu ipi ham tia le, Israel te lungtah Jesu kisan nom lou isei chu, crusade la jong sei tapou te. Amaho tabang banga lungtah Pathen thuphon tahsan thei lou hilou ham kati chu. Ibola mi lungtah isei uva eiho lungtah le mi kihet thei lou ham. Akang lhang ngai he tina thu lam pon. Dangka 70, 700, 7000 maicham itoh lou uva le Pathen in igam u suhmo ni he tina thuphon lam pon. Superstitious tah a thil kibolna lam pon. Old Testament toh kikalna lam pon, New Testament toh kikalna lam pon. Thutah a kiphon phat a bilu thah tah hila Timothy lekhathot a sei banga. Anal nal a kilom lom kiphon le mi tam di chu. Front line a hoilam khat a thilpeh, relief camp a thilpeh di bol u le. Henge, ana khat a philanthropic organization ho ham, NGO adang dang hon abol u chu, society kiloikhomna thil ahi jeh a, evidence. Ahi mo mo nai, ka thilthot chu alhung nai ti hetthei na dinga, lim kamu jong le sepoi. Houbung lamkai kahe ti ho, evangelist kahe ti ho. Lhagao thu a thil kiloikhomna thilpeh ho kisen sen. PC network, Skynet, media ho kou teitei ding, la sa teitei ding, mi musa teitei ding ti ho. Tahsa thil a kiloikhom ho chun bol tave tau. Kinelkalna chu sai kiloikhomna um thei a, sum le pai thu a jao a chu kholou pu chu me. Houbung toh kisai, lhagao lam toh kisai a natong ho kiloikhom hon. Vetsahna, GMFDI a kona, an ngol ta khom ho sesen, ane si ho chu, tari la ani a choi khom ho chu, maicham ho chu, abonchan, Molvaiphei relief camp a ding an choi uvin tia, TC network te kou va, i kikap sao ngai lou pu chu. Gu thim cha, koyam khat ding an siu khat chun, na khut jil lam a tu, ve lam ya sa ai chu. I ka pe du, hey, ni news ani su hi vo. GMFDI tao khom hon, ni si si kan choi khom mai khom, koi koi ta mi nong sei pu te. Pakai Jesu mina kan piu hi phatthei, Pathen phatthei bona toh ani mang tauvin ti kichai kum bou chu. Front line a chiang le imla teitei ding. Necktie ho teitei ding, coat suit a kivan teitei ding. Kei nidang laiya Pathen thu a nasatah a kimanchah la coat suit toh necktie ka kioh chan a, ka nu le ka pa damlou a in a pengpeng a, anchang chohna ding jong nei hon louva hotel a puri le cha adon hon a, angen se hon a, kei langa min a chai tapi lai ho chu ka nung gel a le ka kipo tau nom chu. Ka necktie ong ka ti da chu me. Ka nu le ka pa na phei chunga se ka sen ka tuya panin va a. Kei mi hon o ye pu ye pu in tam mun tina o tua. Covid Christmas in sen ya program full a. Ka nu le ka pa hina ui the thua ma. Bu chan kiun thiam louva. Hilanga hotel a, Herel te hotel a, Heavy te hotel a, cha le puri adon hon a. Ei jong kihon thei na phat a, ne ding ni ha ding kikoi ta ti, ti a um lai hon ho chu. Kitohna sa um kati chu. Thutah in chon u te, lungchang pha nei u te kati. Akilom le, ave mai smart ta. Smart ta leadership. Smart ta lamkai ding. Pulpit a mi khat in ahung din doh a, kisa an ki a le. Fe le, ti le. Mi na ma na kisop thingsel a mi kham ta ma, ani an vang chu a um lou pa chu. Pathen um the, thingsel a kisop, abon chu thingsel ko wala ke um lou ko lou pa chu me. A thingsel a mi kham ta ma um ki ba na le chu accept. Pathen in accept mai pon a, i ho accept lou. Ipi a lhagao hoi thona hin, Satan in lungsunga na toh hi. John bung 2 chang 20 le Pathen chu lhagao in ahou te, lhagao le thutah ahou ding mong hi te. Ahe, ai vang i vang thutah kihou thei lou chu.